واش ضروري يكون مدير تقني؟ علاش ما يكونش مدير استراتيجي؟ لا، شوف، اي شركة عندها الحرية الكاملة انها تختار l'organigramme اللي بغات. Au top كنلقاو PDG، هذه في les structures كبار. الشركات الصغيرة بعض المرات كيكون le gérant de la société qui fait plusieurs tâches à la، ولكن في les structures كبار كتلقى au top كاين PDG، تحت منه كاين DG، يقدر يكون PDG à la fois directeur général، تحت يقدر يكون directeur technique، directeur administratif et financier، directeur stratégique. هاد la fonction بعض المرات راه اصلا ال PDG راه هو اللي خصو يكون يعطي la stratégie normalement. وفي هاد l'organigramme كنجيو مثلا directeur administratif et financier، من تحت كتلقى responsable financier و responsable administratif. Responsable financier كتلقى تحت عاوتاني service comptabilité. Donc اي شركة فيها هاد la hiérarchie اللي هي conventionnellement هكا عامله، ولكن في الحقيقة اي شركة عندها الحرية في اختيار l'organigramme اللي بغاتو، وعلى حساب les besoins ديالها، وعلى حساب عاوتاني même ال besoin ديال ال production.